Ready lang, ma'am? Okay, ma'am. Ang imo apelyido, sir, Abadilla? Palwa! Okay, sa ito na galing. Gikan ka, ma'am, sa opisina sa... Palwa! Oh, sa ito na lagi. Imong ilong engineer murag? Palwa! Sa ito na lagi. Basta nga na lang simple. Palwa! Palwa! Palwa? Palwa! Palwa? Paula! Palwa! Palwa? Palwa! Paulo? Paula! Sibog. Sa ito na gani. Sa ito na lagi sa sibog ito ang tingkat, gamay. Gikan ka, ma'am, sa... Ay, sa what? Accounting, di ba? Palwa! Pila ka years ka sa LJ kami? Palwa! Taga? Palwa! Palwa? Palwa! Paula? Palwa! Sibog. Di ba simple, bro? Di ba lahat sa... Sibog na kami. Pagbantay naman mo, palwa? Palwa! Palwa? Palwa! Palwa? Palwa! Palwa? Palwa! Paulo? Palwa! Paulo? Paula! Di ba sa kunagi? Di mo mahago. Palwa? Palwa! Palwa? Palwa! Paula? Palwa! Palwa? Palwa! Paulo? Paula! One, two, three, four, five. Okay. Kalimutan na nato ang tanan. Ma'am Joji Kabatuan, mayong gabi sa imo. Palwa! Imong ilong murag. Palwa! Ang ilong ni Juan murag. Palwa! Nagkaya mo ito, ma'am. Palwa! Paula? Palwa! Paulo? Palwa! Palwa? Palwa! Paula? Palwa! Kalira lagi yun. One, two, three, four. Tapos huwag ka na trabaho. One, two, three, palwa! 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 Paula! Palwa! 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 Paulo! Palwa! Paulo! Palwa! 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 Imo ilong murag? Palwa! Paula! Paula! Basta siya ko yung labutan na. Sili balik, sibog. Tawag ang meron kan. Mayor, isa mali mayor. Palwa! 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 Di panak ko na ko tigil, nagantong sa dati. Tapos, Palwa! Paula!